Salut, shalom, shalom, c'est votre humble serviteur de tous les jours, Esaïe Noura, pour Radio ya Rikaji Ama Yesu Christo Nijibo. Aujourd'hui, nous avons notre invité spécial, Tukona Mwalika Wetu, spécial ni apôtre Aaron Kiota. Apôtre Aaron Kiota, tunamfuata kama émission ya kuachana, tunamfuata pa YouTube, tunamfuata sur Facebook. Leo tulipenda kumrecevoir hapa pa radio yetu ya Rikaji 97.2 MHz. Bien aimé, tapenda kwe connecté Malolipo, je vois, il n'est pas venu seul, à côté de lui, je vois un grand homme, il va se présenter, il m'a dit, c'est le chargé des protocoles, il va bel et bien se présenter dans notre émission Rikaji. L'émission Rikaji vous aidera vraiment à beaucoup de choses. Cette émission, itawasaidia vitu vingi sana. Sa leo tulipenda tumwalike mtu mnene, mtu mkubwa ambao tunamfuata kuma mitandao, tunamfuata kuma réseaux sociaux, apôtre Aaron Kiota, juu ya kishina ketu kimoja ambao mtakichua. Kabla ya yote tutamkaribisha baba yetu, tunamwona iko pembeni yetu hapa, atendelea kujitambulisha ili tuendelee tujue kisi gani tutaendelea. Karibu baba. Je m'appelle Israël Kassongo, chargé du service des protocoles et des relations publiques dans notre communauté, et JCS. Et nous sommes venus ce soir pour une cause noble. Cette cause, nous voulons que le monde qui nous suit en ces temps puisse avoir une connaissance sur ce que nous appelons, sur ce que nous sommes en train de vivre pendant ces derniers temps. Il y a beaucoup d'agitation dans le monde en ce qui concerne la politique. C'est pourquoi nous avons amené un homme puissant qui va essayer d'éclairer vos lanternes sur ce, dans le thème que nous avons intitulé « Est-ce les chrétiens, est-ce les oints de Dieu, peuvent-ils faire la politique ?» C'est une question que nous venons de lui poser. C'est à lui de pouvoir nous donner la réponse à cette question. Voilà, comme vous venez de suivre, il répond au nom de Israël Kassongo, chargé vraiment des protocoles de l'homme de Dieu, un de Dieu, apôtre Aaron Kiota. Leo tuko hapa, usiendelee kuwa na susi ya kwamba kuko lango moja, nous sommes bilingues, tutakusatisfaire nawe pia. Donc tunakuya na mtumishi wa Mungu baba yetu apôtre Aaron Kiota. Leo tunamu invité mu salon yetu ya radio Yesu Kristo Nijibu television. Tunamu alika kwa ajili endelee afunule wazi kulingana na swali kidogo ambayo inakoloka watu leo kati ya dunia. Swali nasema eti Wakristo na wapakalio wa Mungu wanaweza wote kufanya siasa ama politiki? Ni swali kidogo ambao watu wengi iko na wapatia maswali mengine abayefikia kukomprendre. Alors yeye anaendaka kuelewesha vitu vizuri. Leo njo tulipenda kwanza tumsikie na yeye kisi ambao ataendelea kutakatisha. Mara moja kabla tumpatie mtumishi wa Mungu sauti, tutamkaribisha paka ni yeye chargé wa protocole Israël Kassongo kwa kwenda ku remettre tena hii partie yetu mikono ya Mungu ili tuendelee tumaborde mtumishi wa Mungu apôtre Aaron Kiota. Karibu baba kwa kuendelea kutuombea ili tuanze. Éternel notre Dieu, nous bénissons ton Saint-Nom. En ce soir, nous voulons encore invoquer ton nom pour nous éclairer. Nous avons besoin que toi, tu puisses être au centre de cette émission qui va commencer ce soir et que toi, Dieu, qui est au-dessus de toutes choses, que tu puisses te manifester au travers de ton serviteur en l'éloignant d'huile fraîche afin qu'il annonce l'évangile de Dieu et que tout le monde puisse avoir la même compréhension par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth que nous venons ainsi de prier. Amen. Amen. Oui, si vous voulez nous suivre vraiment et poser vos questions, notre numéro est plus 243 85 15 23 33. Je réitère, plus 243 85 15 23 33 et plus 243 97 50 666 13. Plus 243
43, c'est la République, c'est notre code de la République démocratique du Congo, plus 243 75 97 50 666 13. Voilà, tunapenda kumwaborder mtumishi wa Mungu, l'homme de Dieu, apôtre Aaron Kiota, tumpatie sauti kwa hiki shina kinasema, est-ce que les chrétiens, les rois de Dieu, peuvent-ils faire la politique? C'est une question. Ni swali ambao wanamuuliza, eti wa Kristo na wapakalio wa Mungu wanaweza kufanya siasa na Biblia eti bekwamo? Donc ni swali banamuuliza mtumishi wa Mungu. Basi nous allons tourner notre caméra vers l'homme de Dieu, apôtre Aaron Kiota. Nous disons bonsoir, bonsoir baba yetu apôtre Aaron Kiota. Bonsoir Esaïe Noura. Ndio baba, leo tuko na wewe hapa ku Rikaji, kwa emission yetu kwa radio Yesu Kristo Nijibu Television kwa ajili ya kuzungumzia juu ya swali kidogo tu. Tunapenda tukusikie gisi gani na wote asema par rapport ya ma situation actuelle unapitikana na hii swali ambao eti wa Kristo wapakaliwa wa Mungu wanaweza kufanya politiki. Kwanza tunashukuru kwanza kwa kuendelea kuitika apeli yetu katika radio yetu television Yesu Kristo Nijibu, kwa sababu si rahisi tukuoneone kuendaenda mafasifasi sana ambao wanakuita, lakini kwetu leo tunakuona unatukubalia mwito wetu kui emission ya leo. Tunasema kwanza asante, na swali narudia ni kwako, eske wa Kristo ama wapakaliwa wa Mungu wanaweza kufanya siasa? Karibu baba kwa kuendelea kutuexplique juu ya hiyo tema. Merci Esaïe Noura. Tunashukuru Mungu wa fidèle auditeur na pia wale wenye kutufuata kwa mitandao. Je crois que tout à répondre kwa hii question parce qu'il y a plupart de confusion parmi les hommes de Dieu. Et beaucoup des hommes de Dieu, chacun interprète la Bible selon sa manière de faire. Et la première des choses, la question, est-ce qu'un oint de Dieu chrétien peuvent-ils faire la politique? Ça, c'est une question. Oui, oui. Parce qu'aujourd'hui, nous voyons, nous remarquons les pasteurs postulés, les évangélistes, les docteurs, tout consort. Il y a ceux qui condamnent et ceux-là qui ne condamnent pas. Mais question d'avoir la réponse. Je vais répondre tant que docteur en parole. Je crois que c'est une question tellement importante. Napendaka sana Swahili Esaïe parce que ni lugha mimi nazaliwa nasema na dede tena nafatwa sana mu mainchi ya Kiswahili. C'est pourquoi napendaka beaucoup plus kuutiliser Swahili bien que tutakuwa bilingue. Na tutaanza kuorganiser pia ma émission mu temps de la vérité mu malangue ya kuachana. Malangue zote tutakuwa tunazikaza message ifikie watu. Question mbele avant Esaïe tufikie ku répondre kwa hii question, il faut tujue kwa mbele mot politique maana yake nini? Mot politique maana yake nini? Parce que tukijua maana ya politique, politique inataka kuongea nini, ou bien mot politique maana yake nini, itatupermettre kujua est-ce que politique ni shetani au politique ni Mungu. Voilà, c'est pourquoi tutenda mbele mu langage courant. Si on dit des langages courants, c'est-à-dire selon le dictionnaire. Le mot politique veut dire quoi? Dictionnaire nasema hivi, politique qui a rapport aux affaires publiques. Qui a rapport aux affaires publiques, au gouvernement d'État, d'un État, ou aux relations mutuelles de divers États. Donc, il est mot politique, ina maana ya kwamba ni kitu qui a rapport aux affaires publiques. Sonona kile kiote kiko na rapport mu affaires publiques. Voilà. Ndio kile kinaitwa politique. Et puis au gouvernement ou au gouvernement d'État. Donc gouvernement d'État, donc gouvernement ni organisation ya batu. Bale banakusanyika njuu ya kuweza kuongoza taifa moja, ubie ile tunaita nation. Njoo kule kuna natoka ba chef de l'État, ba gouverneur, bale be gouverner, bale be diriger et tout consort. Sasa kama nasema que politique manake qui a rapport aux affaires publiques. Donc affaires publiques tunaanza
baba batoto munyumba ni affaire publique. Oui, c'est une affaire. C'est pourquoi kuko politique ya kila mtu kona gérer famille yake. Okay. Donc politique jusque là hayakuwa shetani wala zambi. Okay. Ni système ou stratégie yenye inawekwa kwa ajili ya kuweza kugouverner. Okay. Kwa ajili ya kuweza kudirige. Kwa ajili ya kuweza kujiingiza kuongoza bitu yenye biko mu affaire publique. Okay. Par exemple kuko politique commerciale ya kujua ke nitauza hiki mais sitamwambia mtu prix yangu d'achat mais nitamwambia tu client prix de vente. Okay. Unaona juu ya nini? Najua kusema ke akisha kujua prix d'achat atayua deja bénéfice niko nayo itakuwa insécurité. Ile ni politique. Voilà. Voilà. Donc politique kwa mbele hai ya kwa bongo. Iko sawa ile bu pasteur. Okay. Bu pasteur ya kwa bulozi. Okay. Mais kama mulozi akiingia bu pasteur et ana converti kutakuwa pasteur mulozi. Aha. Donc compréhension mbele tukifata mu première définition ezai abasemi que politique c'est qui est donc qui a rapport à la sorcellerie, qui a rapport au diable. Non, banasema politique qui a rapport aux affaires publiques. Donc ce qui a rapport aux affaires publiques. Voilà, au gouvernement d'État ou aux relations mutuelles de divers l'État. Okay. Donc nikishuka tena hapa chini Ezai tutenda kutana bana définir hii ndio mimi naipenda sana. Banasema hivi, celui ou celle qui s'occupe des affaires publiques du gouvernement d'État. Ndio politique. C'est la politique. Donc ni kusema kama mu définition jusque là hapa nilikuwa naongea mbele muselo langage courant. Juu tukifata mambo ya politiki sitenda ma histoire beaucoup plus ya kujua ke ni mambo ilitoka kuma greke vitu gani hivi na hivi. Kwetu ende tu mbele ni kujua tu kama ni system, ni kitu kimewekwa mu selo la loi kwa kuweza donc kwa kuweza kudiriger mu affaire publique. Okay. Donc kitu kiko mu affaire publique, donc ndio kile kinaitwa politique. Donc kile kenye kuwa na rapport ma affaire publique ma affaire publique ndio kinaitwa politique. Okay. Église vile gisiko hapa. Donc église ni kitu kiko établissement public Ya watu wengi. ya watu wengi. Donc il fallait kenye kuwa na rapport ma affaire publique ndio kinaitwa politique. Okay. Si on en a parlé déjà. Maintenant tukijuliza pa ile fash est-ce que Mkristo mu affaire publique anaweza kuwa au hawezi kuwa? Okay. Tukienda mu affaire publique twende kwa mbele kwa armée. Tunakutana Corneille Mungu alimuita alikuweko mtu mkubwa jemadari stadi general. Unaona mu armée ya Italie. Okay. Donc alikuwa ni mtu mkubwa sana. Mais mu armée apele likuya, lakini Biblia inasema avant apele yake Kristo amuite awe chrétien alikuwa mtu mwenye kuogopa Mungu. C'est-à-dire tu ne peux pas dire que mtu mwenye kutumika ma affaire publique si mtu akuogopa Mungu. Muongo ndio anaweza kuingia mu politique na anaifanya politique kwa ya bongo. Okay. C'est pourquoi unaona bongo bunafika mwisho kwa hapa pepe anaanza kupita makampani. Tuko kuexpliquer batu tumexpliquer ni ulibalandaka. Na kuko bantu benye bakulandaka. Abana nataka kuweza kuexpliquer vitu vya mingi. Parce que mambo ni mweko anime kitu. Ezai. Ndio kitu ke bantu pasha kucomprendre. Mena twende bibliquement sasa. C'est que kama banasema ke ni kile kiko na rapport mu affaire publique. Njuu ya kugouverner. Est-ce que ba gouverna mu Biblia, mu église balikuwaka abakuwaka? Tunasoma Biblia. Voilà. 1 Corinthiens chapitre 12 verset 28. Okay. 1 Corinthiens 12 verset 28. Nous lisons l'épître d'1 Corinthiens chapitre 12 le 28e verset. Et Dieu a établi dans l'église. Et Dieu a établi dans l'église. Mungu aliweka wa kwanza. A établi dans l'église. Akaweka mkanisa. Premièrement des apôtres. Aliweka mkanisa ba kwanza mitume. Secondement de prophètes. Ba pili aliweka ilikuwa ni ba nabii. Troisièmement de docteurs. Akaweka baalimu. Okay. Ensuite ceux qui ont le don de miracle. Ceux qui ont des dons de miracles ensuite. Puis ceux qui ont le don de guérir. Kisha bale beko na zawadi ya kuponya. Okay. De secourir. Na bale beko na zawadi ya kusaidia. De gouverner. Rudia pale.
Il a mis dans l'église les gens qui ont aussi les dons de gouverner. de gouverner. Ok. Twende pole pole. Gouverner. Gouvernement iko constitué na bantu benye ku gouverner. Ok. Njo mule moko ba gouverneur, ba ministre, si tu banani et tout consort. Voilà. C'est pourquoi tu nakutana pale que dans l'église, Dieu a établi les gouverneurs. Kama nasema mkanisa Mungu aliweka bale be ku gouverner. C'est-à-dire gouvernorat iko mu église. C'est-à-dire ministère iko mu église. C'est-à-dire bitu yote comme mu église. C'est pourquoi kama mtu unaweza kumuona ko gouverneur muizi. Akuwa mwizi pale kwa gouverneur. Alianza kuiba kwa mbele mboka mkiungu kwabo angali mtoto. Voilà. Kisha anafika tena anaanza kuiba mabiki ya watu kumasomo. Hata akikuwa president, akikuwa gouverneur, ataiba. Mais ce n'est pas dire que ni jua anakuwa politicien, ndio anakuwa mwizi. Alikuwa deja mwizi. Maintenant tunaenda pole pole hapa unaongea mu esprit ya Biblia na mu langage courant. Okay. Si aongele yenye mtu anaenda kusoma ku science politique. Parce que mule muhimu na kwa science yoyote yenye haitokani na inatokana na occultisme. Inakuwa inaonyesha vitu vingine. Non, en politique pour mieux régner, il faut éliminer. Il faut tuer juba kogope. Bila inakuwa ni bulozi, bwe mtu aliingia mu politique, anaangalia ma gestion, mais bibliquement, le premier politicien c'est Dieu. Premier politicien Mais c'est Dieu qui est le créateur des politiciens. Ok. Est-ce que tu peux me dire que gouverneur est créé na nani? Na Mungu. Mais pour te montrer que Mungu ndio eko mwanjilishi wa vitu, parce que la Bible dit les choses qui existent sur la terre c'est l'ombre des choses qui sont au ciel. Okay. Donc bintu yako kumbingu ibi yako pa dunia inakuwa ni mfano, ni kivuli kia biko mumbingu. Mena tuende pole pole. Avant que kukue roi, Mungu alikuwa roi des rois. OK, avant kukue roi. Voilà, alikuwa roi des rois. Okay. Avant qu'il y ait un président, kukue parlement, kukue sénat, mumbingu bilikuwa. Mumbingu bilikuwa. Kwanza hapana sababu bilikuwa biko. Mumbingu Mungu parlement, kuko sénat. Mungu sa vile président wa président roi des rois. Aikwabidi gouvernement ke isimame bila opposition. Akatosha malaika wake mwenye alikuwa naimba anaitwa Satan, akambeba Satan akamweka kwa opposant. Biote benye Satan iko nafanya muentere ya Mungu. Sio kama unaelewa vizuri. Okay. Mungu pale alipenda kuchekea mwanadamu akamtuma shetani. Okay. Est-ce que unaweza kunyambia ke Mungu anaweza kuua shetani na historia inaisha zambi? Yuko na uwezo. Pourquoi anaacha? Hata mjua mtu sana kama mjaribu ana hapo. Sijui kama kwa ni comprendre pale bien. Tuko naongelea hapa hatujaongelea mambo yenyewe na kajiju vitu faut watu wani comprendre bien. Ndio vi. Sasa mu gouvernement ya Mungu yeye moya. Kulikuwa parlement, kuko parlement. Ndio ile inaitwa ba 24 vieillards. Parlement ba 24 vieillards. Sasa kazi yabo nini? Banazunguka throne ya Mungu 24 vieillards beko na siege busiku mchana. Ku throne ya nani? Ya Mungu. Kuna kuya Sénat, ndio bale ba 4 êtres vivants. Yo Sénat 4 êtres vivants. Vous comprenez maintenant? Voilà. Maintenant Sénat kuna kuya bale ba 4 êtres nini? Vivants. Pour kukonesha ke Mungu ndio mwanjilishi wa vitu vyote. Na mwe ba politicien banisikie vizuri. Okay. C'est-à-dire que mtu akikulanda ke no, mtu kama unakuwa ministre, unakuwa député, kwa terme moya yenyewe mimi nakala contre sana. Toute autorité vient de Dieu. L'autorité qui vient de Dieu respecte Dieu. Mamlaka inatoka kwa Mungu. L'autorité qui vient de Dieu honore Dieu. Okay. Respecte les hommes de Dieu. Voilà. C'est pourquoi personne, akukuwa président, akukuwa ministre, akukuwa docteur, sans toutefois passer kwa Mungu. D'ailleurs, unataka kunyambia ke église na maneno ya Mungu haijengere mpolitike kwa wakati kwa kuprêter serment, il faut la Bible soit là. Voilà. Constitution yenyewe iko tire mu Biblia. Voilà. Maintenant narudia pa ile fashi. Mungu na ba ministre baki. Okay. Ye mu akafanya ministère na kuambia ke opposition iko na diable. Okay. Mungu anambeba shetani parce que opposition haigalaki na nguvu. L'opposition n'a pas la force. Nguvu ya opposition ni wakati opposition inataka kuexécuter, inataka kupousser gouvernement itumike sana. Voilà. Ba kwetu. Ndio pale unaona Mungu kama anataka kuwa Mungu akuponya. Ifo shetani alete magonjwa sana. Voilà. Pale magonjwa yanakuja sana, Mungu anaponya. Amen. Banamuita Jehovah Rapha. Amen. Daera anaanjilisha kama anaitwa Jehovah Rapha make Mungu mwenye kutunza. Kama Mungu atakuwa Mungu mwenye kutunza, c'est-à-dire automatiquement Mungu anakuwa anajokipe na ministère ya santé. Ministère ya santé. C'est pourquoi mu santé yenyewe wanabambia batoto ba Israel mu désert que pale mko munaenda mshache kubeba kachembe. Maana yake mkifanya mukienda kufanya grand besoin, muchimbule muziki.
juu malari isikie kumipata. Voilà. C'est qu'ali prévoir déjà pana imavantiri kwa fanyika mumwetu ya bamuyembe corona busubuhi manga. Non, Mungu alianza bile bitu kwa mbele anabiprevoir mu Mungu bwake. Avant que science ikue. Mungu ndio mwanjilisi, ndio pale Salomo anasema ni Mungu ndio kwa mwanjilisi wa science. Na science batu banaipoteza sababu Biblia inasema kama la crainte de Dieu, uoga wa Mungu, njo mwanzo voilà. Donc njo mwanzo wa science. Kama mtu anaogopa Mungu, Mungu anatia akili muyeye. Si kama unaelewa vizuri. Ndio. Mimi unaweza kuniambia politiki. Politiki kazi yake ni anabafundisha kuinvente vitu, kujenga manyumba, kufanya vitu basi nyinyi mko ba engineer. Mais tukirudia kwa ile yote, Mungu ndio aliambia Musa, tafuta bantu wenye kuwa na bantu wenye utaona kuwa na akili, niweke roho. Okay. Ya akili mubo banzi tengeneza makuta. Est-ce que ukisoma Exode Mungu ndio alicreate ile kitu kia batu banzi tengeneza nini? Makuta. Metele make batoto ba Mungu. Benye kwa na doisha kubakia arabashika baba. Hakuna na taya kutafuta tena Mungu, bana mulimite Mungu biote. Est-ce que unaweza sasa kunakala onction royale? Onction royale nikala kako. Onction royale iko nafasi penye onction royale inakuwa David ana na besoin ya kusoma. Voilà. Ateko na harufu ya banyama me akiingia Mungu anapanga ende ku Jerusalem bakisha kumpakala mafuta ya kifalme anaikala pale anabidirishe mwakili ya Mungu bako wetu. Unaweza sema masomo tutatenda kufunda ni akili yenye Mungu aliweka mubatu, ndio mtu anaanza matematiki 1+1 = 2. Ndio bale basho akili banda kufunda yeye akili aliandika bila kufunda. C'est pourquoi on a payé toi de développer beaucoup plus parce que conception à battre. Moi tout le monde anasema sasa akisoma sana ni kuya anglais français. Voilà. Au moment où ku France ba pygmée manake nani mumbote. Pygmée qu'on existait mu France. Mais langue anasema nini? Français. Anasema kimbote sama français. Ancien français. Donc ku France na ku mumbote anasema français. C'est-à-dire que aina kusema français ndio kwa civiliser. Non. Voilà. Kuwa civiliser ni kukomprendre kuikala musagesse ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kitabu kiapsome 49:20 inasema mtu asiye na akili ni kama nyama. Or akili ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Voilà. Mena narudia kwa akili ya kimungu. Eske kufanya politiki ni zambi? Sijui wanaongea kufanya politiki kwa Mkristo au mpakalo mafuta wa Mungu ni mubaya. Okay. Bo itakuwa mbaya je Ezai ifo mtu mujije. Njoko niko nenda na wewe. Voilà. Na kuonesha koma Mungu mwanjilishi wa politiki. Wa politiki. Parlement iko na 24 VA. Sénat. Ndio vile Sénat iko pale 4 être vivant. Maintenant tunaanza ma ministère, tukienda kama ni ku medicine, Mungu banamuita Jehovah Rapha. Kama tunaenda par exemple mu défense, banamuita l'Éternel des armées. Des armées, Dieu a défense. Manake ye moye ko ministre kwa défense. Kwa défense. Maintenant anaweka sasa archange banamuita Michael. Michael. Eko pale njia défense. Voilà. Mu gouvernement ya Mungu. Sijui kama unaelewa vizuri. Pale unaelewa. Et puis hawezi kuongea ke kanisa, haiwezi kujenjere mubile vitu kwa wakati tuko tunaenda. Bien sûr utasikia watu wengine ufalme wetu si wa dunia hii. Bo mtu anasema ufalme wake si wa dunia hii. Mais Yesu alisema ufalme wake si wa dunia hii lakini Yesu alisema ufalme. Mbona unafasa unanitoka? Anataka kuongea kitu pale. Yesu alisema ufalme wetu wangu si wa dunia hii. Lakini manto ya mfalme Herode Yesu akatala kuivaa. Njoo yenyewe ndio kugoligota. Manto alival. Kitu tujue ni nini? Voilà. Kama tunaweza kuacha Biblia inasema aliweka katika kanisa bengine ba kugouverner. Ba kutawala. Ba kwetu. Watawala. Mu kanisa, c'est-à-dire mu église. Muko tunaweza kusema ke mu dunia kule ku trone kuko Herode politicien. Okay. Mwenye kudirige juu ya kumtundika Yesu kumsalaba. Mais pour que Yesu akufe na afufuke. Kisha yeye kufua juba muzike. Inabidi kukue politicien chrétien anaitwa Joseph Armaté. Wewe uko unanisikia vizuri? Politicien Joseph d'Armaté. C'est un kukue politicien anaitwa Joseph Armaté. Okay. Kukue politicien mwe banaita Nikodem. Biblia inasema Joseph Armaté alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Njoo alimuzika nani? Alimuzika Yesu. Manake bila Joseph Armaté kumuzika Yesu, kama leo si imani yetu ingelikuwa. Juu kufufuka kwa Yesu njoo imani yetu ilikuya. Haina kufa, kufufuka. Kufufuka. Njoo penye Biblia inasema kama angelifufuka imani yetu ingelikuwa bure. C'est-à-dire kufufuka kwa Yesu njoo panakuya imani yetu. Sasa juu Yesu afufuke ifo azikwe. Juu Yesu afufuke ifo azikwe. Mwile kaburi Yesu alizikwa ya Joseph Armaté, mon frère. Okay. Kama uyui. Ilikuwa ni ya politicien. Mwenye alikuwa tumika mu gouvernement ya Herode.
Donc ile kaburi kwa mwanasiasa alikuwa mgouvernement ya Herod, politicien. Banamuita tena mwanafunzi wa Tena Yesu. mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Manake mwanafunzi Yesu anaitwa Mkristo. Manake peko Mkristo mwenye alikuwa politicien. Njoo alimuzika nani? Yesu. Siamua ba auditeur. Njoo bataweza kufanya nini? Kunifata. Mimi narudia pa ile fashi tena. Pour que Bwana Yesu. Okay. Bwana Yesu narudia tena paka pa ile fashi concernant mambo ya est-ce que chrétien. Mimi niko pa hii verset. Mukanisa apare ba mitume ba prophètes. Aliétablir tena mu église. Watawala. Aliweka benye kugouverner. Aliweka benye kugouverner. Maintenant tunenda mu Ephésiens Esaïe chapitre 6 Bible na verset 11. Nous n'avons pas à lutter contre la chair mais contre la domination. La domination. Una ile domination nini? Domination njoo yuko nasikia ilifika pa corona. Okay. Domination. Bantu tu banalamuka vile ni bapagani. Banafunga kanisa. Mais est-ce que kungelikuwa asema kuko ministre ou ba député 300 mule mu parlement ba chrétien ba bia kweli sami. Babagalio. Bengelitika kanisa ifungu. Oh pasteur nikogopa malali, mimi nilisimama hapa, mimi sikuvala kashine. Na vile bilisha. Okay. Na nilisimama kupreshe contre ça. Nikabambia ngelikuwa sema corona ni njoo ya kulala bushiku 18h tout ça, tutakufa shebote. Tu kwenye kwa kukulalia hatuna. Dede masoko yenye haina hako. Kuko bitu bingine ile mabukalamusi ilikuwa tokana nilete example ya kutanzania. Abikufanyika parce que baliita ba pasteur baskofu munaona aje tutafunga kanisa balikatara sasa utuache tuombe makufuri mwenyewe na watu balingia mu maombi. Umu mwetu eske gouvernement ku consultaka bale ba soi-disant ba ma plateforme SSR sibali baitaka mais tellement que kuma kipidité moi hivi na ma organisation tuko mu Kongo siwezi kuongea juu hatuwezi ongea bile. Le très important c'est quoi kama leo kuko corruption mu assemblée uko naona député eko prêt à pate 21000 tandis que soda pate kiloko ninjua nini. C'est parce que les amis ya Bukristo hainako. Kungelikuwa bakristo 300 ngeza mui 21000 si tupate hata 300. Voilà. Et puis tu diviser bandugu yetu nabo hii nyingine kwa mbele yenye si tupate hata 2000 hii nyingine kani 18000. Okay. Yende hata kukuza mama anje tukabulie ba fermier banzi kulima mashamba tuseme mbeku nchi yetu endelee. Voilà. Mapendo hainako pourquoi mu nchi yetu na kunakuwa politiki ya chuki. Abo basipende manipulation côté parce que ce sont des païens qui dirigent. Ce sont des païens benye kufa politique. Et quand il y a les chrétiens, les chrétiens vont influencer les mouvements. C'est pourquoi tu as leo bale bako na esprit faible. Est-ce que Esaïe Dieu si scandalisé? Est-ce que tu lis la Bible? Unayasa Daniel, prophète Daniel. Mwenye alitikisa dunia. Unayasa alikuwa politicien. Le prophète Daniel alikuwa politicien. Mais il était politicien mon frère. Comment ça? Moïse était politicien. Même Moïse était aussi politicien. Moïse était politicien, non? Et puis quand il y a Samuel, prophète, premier prophète Samuel, toi tu connais le prophète Abraham, tout ça. Abraham kwa mwenyewe alikuwa politicien. Kwanza Abraham alikuwa mkalite ya president de la République kama uyui. Abraham alikuwa mkalite ya president de la République. Pale alipigana ma pays 7. Akashinda bafalme 7 yale alibashinda sa vile nani? Sa vile mfalme. Sa vile mfalme. Mais avec la foi, mais avec son armée. Je ne comprends pas. C'est pour te dire que moi je peux encourager. Il y a kusema que kama m'affaire publique, kile kiko na rapport m'affaire publique, m'affaire publique mukiko ba chrétien converti, Kofida, koko ba pasteur converti, ministère de la défense, koba ata Mungu mwenye kwa mbele Mungu ni ministère de la finance Mungu iko nayo. Ministère de la finance iko nayo. Anasema Moïse anasema que l'or et l'argent m'appartient. Anamwambia nani David msome ke ulimwengu nakuja ni mali yangu. C'est-à-dire ndege mwituni oro madiamani byangu. Donc Mungu ni ministre wa économie. Mungu ministre wa économie. Frère, unasema Mungu ni ministre wa économie. Ye moya anishisha kimvula yote. Ananisha mvula kipande, anacha lumande. Saya kipwa anacha lumande. Juu anayasaka sileti ile marose. La rosée. Shonona. Kama sileti ile mnani lumande. C'est-à-dire que ile na wele moya lumande au comprendre. Voilà. Ma rosée. Oui. Kama sileti ile maki miti itakauka. Okay. C'est pourquoi utaenda kukutana ke miti ya pori ya rosaki. Mena katoto kajeni plante kana komalaka. Parce qu'il y a un Dieu économiste. Ndio maana mu désert akashusha nkwale, akashusha mikate, bakakuri akabambia musiishe yote muweke.
kesho tena M'économiser. bonilete basi mu Nouveau Testament. Bwana Yesu tanke ministre wa ekonomi ye mwenyewe. Ye moya. Njoo atoshe ba mini ba a former ba economiste. Bwana Yesu anakutana na Pierre ku bordi lake ya Genezareth. Ndiyo. Pierre analoba samaki. Après Pierre kuloba samaki, Yesu anamkokotesha nini? Samaki. Après kumkokotesha samaki, Petro si ile ya kwanza Petro. Kisha kubeba ile samaki yote akaenda kulipa mandeni, mambo ikafanya nini? Akumlombaka, ikaishi. Uende mu chapitre 21 ya Jean. Kisha pale anakuya tena Bwana Yesu, anamwambia Pierre, batoto mna chakula? Sasa hapana. Mtupe wavu wenu, akatupa 10. Kutupa 10 bakatosha samaki. Okay. Ile samaki Yesu akamwambia mulete sehemu ya samaki mulioloba. Sehemu ya samaki mulioloba. Bakabeba 153 poissons. Tena bila sa gros poisson bakampa Yesu. Bwana Yesu akaweka kukala. Économiste. En économiser. C'est pourquoi unaona mu désert mikate ilitoka mumbingu ikashuka chini. Okay. Batu bakakulia mikate bakajifunza mukate wa kwanza banakula msafari ya kwenda munani mkanana bali kula mu désert ile mukate ile ilitoka kumbingu. Kule kumbingu kulikuwa mafulu. Sasa mukate utapatikana bila furu ya mikate. Si économiste eko mumbingu. Économiste eko mumbingu. Papa, kama mtu unatafuta vitu vyovyote, wewe nitafute makuta, usitafute makuta ni ya Mungu. Okay. Wewe tafuta yeye peke Mungu. Mu ekonomia yake atakupa. Amen. Mais c'est pourquoi unajikutana Isaïe, takuskandaliser na problème moya. Mais c'est une révélation. Est-ce que tu connais que Mungu mu ministère ya économie ndio maana unaona dunia ayali na ipunguki? Mungu mu ministère ya économie dunia ayali na Mungu yuko na yua sema leo dunia mzima mtakufa 2000 personnes. Kisha anazalisha watoto 2000 personnes. Mungu yuko na yasema banaume fo bakuwe autant, banamuke autant. Banamuke hii mwezi baolewe autant, banaume nao bazaliwe autant pour que waanze kuoana. Kukufe banaume hivi. We, yani unajikutana dunia tuko bea tuko ngani mabeka. Me angalia humu wetu si banadamu vile tuko. Si tu mkongo yetu. Unajikutana ke siège, ima siège abo kwenda kule kama ni ku parlement. Unaona unalomba kama ni par exemple Lubumbashi muzika siyui kama ni komisi yake ni siège ngapiko ku provincial ou bien ku national. Mais utajire trouver Québec déjà kama ni ma 2000 combien. Parfois chez batu 10. Hakuna batu bako na imani sasa bali bakwenda kupostilia. Beko na imani. Papa, wewe mtu anaenda kuvote ya batu 3. Beko kani 3000 na iko nenda kufanya campagne. Ni voter mie. Anasipa. Beko ni manjala tu. Tout ça c'est quoi? C'est pour dire que mon frère, kama leo kunakuwa malwa ya homosexualité. Vous savez bila hata kama tunaweza kuongea mmarcha watoto basi nirudia tena paka mambo ya nani Jésus ana multiplier mikate. Okay. Mais alibambia sasa mubebe ile sehemu ile mikate na bakia muiweki. Okay. Bakabia bitunga combien 7 bakaza kuweka. C'est pour dire que alijua kueconomiser. Donc tukienda uniambie ni ministère gani ya justice? Ile ndio Mungu mwenyewe comme le juste juge. Qui jugera na yeko na Biblia inasema kila kitu tunakifanya kitakuwa jije ku trône ya jugement ya Christ. Donc Mungu yeye peke comme ni juge et en même temps yeye peke ana diriger justice. C'est pourquoi unajua kukutana mtu uwe mtumishi uwe muombaji ukizini yeye anakutupa. Mu justice yake nyuma na malgré biote Moize alifanyaka anamuita rafiki yake anamuonyesha na mkongo wa Mungu akauona Musa. Lakini pale Musa alienda au contraire akaenda kuangalia tena Kanana. Alienda au contraire akaangalia tena Kanana. Akaangalia Egypte plutôt. Egypte. Akarudia tena kuangalia Egypte. Alirudia kanini. Arudia je? Mu Egypte si alikuwa na Moize alikuwa na kashirani. Ndio maana aliuana mu Egypte. Maana kasirani yake ya mu Egypte. Akaketa tena kuileta pale pa maji ya mwamba. Okay. Mubishilani mule munywe mai yeye kujamia Mungu sasa Musa anashirika tena. Anarudia tena mu Egypte. Unanima utukufu za ni bishilani tu sasa. Wewe ulirudia tena kwa Egypte. Bishilani unarudia tena kwa Egypte. N'est pas kumbambia watumishi ba Mungu hapo kusema ke mu gouvernement Mungu. Hivi vyote unafanyika hapa. Référence la Bible. C'est ainsi que j'aimerais te dire wapi Esaïe moi Mungu ba journaliste. Il faut muyo kujicomporter tant que batu benye kutafu ba chercher. Wapi mu Biblia inaandikwa ya kusema ke mtu akienda mu affaire publique ni zambi. C'est-à-dire ikikuwa zambi, même basoda balimkuya Jean, banamuuliza Jean, asema mwe Jean, si tufanye je na si na hii kazi yetu hii. Ni ya kupika lusako batupatie 1000 francs. Okay. Kulomba rapport kwenye kutuma muntu ba pesa.
Papese. Beko naleta na haya ukienda pale patine unaona make ni bakuli bya mweupe nikulomba bili vitu wanaleta na haya nini eski kama tukipata ba chrétien beko ba PC tutoka maltraité hivi tuko maltraité shipata kwa ile zamiri ya kusema mtu ana mikanda yake pita baba abata kuuliza sasa kinyonta utaniuliza tena kinyontaji wakati control technique ninakupatia c'est kama niko na control technique na kinyonta kenye kiangu akipiki c'est-à-dire que l'état licha kuniaccorder nitemea mtoka yangu vile shiko na control technique. OK. C'est ça. Si on en a parlé déjà. Il est ni ata uneneza biote vraiment comme maltraité faire affaire publique muingie ba chrétien. Muingie batu benye kuokoka Yesu atakuwa enterré. Sinon tukiacha paka Herode atamuua na atamwacha kumuti. Mena il faut kukwe politicien mwana anaitwa Joseph mwanafunzi wa Yesu kwa si chrétien converti ndio alilomba mwili wa Yesu kwa Herode. Herode akasema toi tu es que moi je suis chargé en tout cas il n'y a aucun problème baka muziki. Wende mambo ya ba Paul wakati balifungwa bale ba Felix bale ninjua walikuwa déjà persuadé balikuwa frappé na enseignement wende Pierre bila kuona ile demonstration ule zamu alikuwa anachunga prison engeliokoka baliokoka pale penye Paulo na Sila wanafunguliwa ule bwana anataka kudiua si alifikia kwa kuokoka mais aliachaka kazi yake alikuwa paka vile mkazi yake c'est pourquoi on ne peut jamais dire que bingine ni boka. Ukiona muntu ko anakuwa gouverneur, anakuwa député, anakuwa mulozi, ni bulozi toka na bukwabo, ashikokoka. Ce n'est pas la politique, ce n'est pas les postes, ile maposte yenye kuwapatia watu ile mabitu, non. Sika mwa nielewa pale mzuri. C'est pourquoi Biblia inasema dans l'église Mungu alifanya benye kugouverner. Bingine kugouverner. Ni andiko ile kunasema pale. Mungu tena Paul asema yeye anasema mukanisa kuko bantu balipewa kazi ya kugouverner. Mwingine anataka kusema ni kugouverner ni ba president chorale vile kwa president chorale ni bantu bale ba moyo bote ba diriger mu quartier ni bantu bale ba moyo bote ndoko ba diriger mu commune paka bale bantu. Et moi je ne comprends pas, est-ce que leo kama kuburumesa na kia mu église atutampoke Voilà, nous allons demander à la technique de les écouler ku technique kama kuna maswali ambao deja wa auditeur na wa téléspectateur wanaendelea kututumia ili l'homme de Dieu ou un de Dieu apôtre Aaron Kiota comme il est là lui-même il va répondre comme ma question yote tunasema numéro yetu ni plus 243 85 150 23 33 plus 243 il est à WhatsApp. Sur WhatsApp tu peux poser la question au Lisa en direct tutaendelea kukujibia swali yako en direct plus 243 85 150 23 33. Sur Facebook aussi demandez vos questions. Moulizez ma question yako yote concernant item inasema est-ce que les chrétiens les loin de Dieu peuvent-ils faire la politique? Tuko nasikia hapa wanatuambia bitu binatupasula kichwa ambao tuyasikia kusema Mungu ndio politicien mwenye mwanzili ndio mwenye politicien bantonesha na ma ministère presque yote hapa. Bien aimé, uko natufuata uliza, c'est le temps maintenant de demander. Iye na wakati wakala tena mugiza. Kama tunapata watu wa kueclairer, tunabidi tusikie nini Mungu atatufundisha kwa hiyo. Ndio tunarejea. Ezayo unasema hata mu ministère ya agriculture juu watu wana negligence. Mais Mungu alilima jardin dede. Akamuweka dans pale shamba yangu na limo ndio ichunge na kuilima. Tena haina hivyenu vya tutalima sasa gouvernement ilipitaka hapa. Nani projet ya Kangalonzo tutalima kama banalima 40 kama ni 40 hectares. Papa kulalamika tena kubulai. No. Mungu analima jardin dede. Anailima. Anaiweka pale. Anafanya élevage. Wewe uniambia kwa sasa hii ministeri yetu tuko nayo hapa, ministeri ya agriculture. Chaque mwezi hivi tuko tunaongea leo na kabula mangre. Ile mangre na kabula iko na kuya mafinancement kuma PAME, si kama ma FAO, tout ça. Mais mu vile ile mabintu ko animé na bantu babulozi. Unaona tule mambe kwa bana yuzisha. Mais kama pakikuwa chrétien ndio comme ministre wa agriculture, kama ni ministre wa pêche élevage. Juu unaweza kuniambia sasa kupesha na élevage. Kote kule papa. Kupesha ku élevage anaitwa bon berger. Wa kuchunga nini? Wa kuchunga manyama. Si ndio pale anasema l'Éternel mon bon berger David anasema. Mais Jésus peut penser moi je suis le bon berger. Bon berger. Tu vois que déjà kama Mungu kwa mbele yeye peke ku élevage eko. Twende ku probleme ya kama ni pêche eko. Sheko kwako. Wewe kwenye Yesu unamfundisha na Petro kukokota makila. Na kukutupia kuume njoo utapata anatupa kuume anakokota samaki.
Frère, vous comprenez que il est là. Eko pale. Donc hakuna kenyewe president wala Trump wala rais mwa mudunia atake kufundisha batu kisha kuguverne Mungu. Hata Kongo eti kurudia tu iko anime na batu weko gopa Mungu. Tutaingia mura. Pro ni zamiri. Osha kuona mtu mwenye bana hivi tuko mu crise ya hivi na hii mateso. Mimi kwa sikia tuko naongeza antuka ni 100% maisha yako mzuri. Papa, kwenye bantu ngoza ta samfra. Wewe hapa tu hapa wewe zao kutoka hapa na imvule kunanyesha. Utafika kwa koji. Donc c'est pour vous dire que il est ni ma inconscience. C'est pourquoi kamba ba converti narudia tena Daniel alikuwa politicien. Prophète. Comment ça? Wewe jina Daniel unaweza sasa ni jina Mungu alimpatia. Si ni majina ma divinité ya Mubabeli. Okay. Alikuwa jina yake. Pale Daniel ana démontrer Kristo gouvernement tenatenka ya Babeli. Et puis ile kipindi Babeli ce n'était pas n'importe quel pays. Na tuma Amerika tu tuma Europe tu tukwa nsikilikaka. Mais tandis que pale yeye aliendelea kufikia mwile ma degré ya kufanya ile ma démonstration ya kukatala. Parce que Daniel papa mu gouvernement kile tutetika que ni chrétien aina ku interpréter ndoto ya roi hata lete ndoto na kuitafsiria ndoto ile haya kwa kitu kinatuimpressionner kitatuimpressionner ni résistance à Daniel contre les édits diaboliques masheria yote ya mashetani. Sasa hapo kama tunakatala bantu bashende kwenda kupostile ku député basi postile ku nani ku bashende kule ku parlement batakia kuvoter loi ya homosexualité mutekatalia hakuna mutenge mabalabala beko na roho ya mashitama mpika masasi. Mais tandike ko ba chrétien mule bataza bwana mambo ya mwanaume na mwanaume kuoana ina hako abinako. C'est pourquoi on va encourager les gens qui sont sauvés ba chrétien ba ende ba occuper ma poste ba we ba ministre ba gouverneur ba occultiste bote muna nishikia ba muanguke mshindwe ituru. Parce que vous savez que unaona bantu papa Esaïe biko impossible usikie bantu baseme que tuko na budget ya 6 milliards na mateso sai. Papa, au moment où on a boulot sur Jonge Blebitu, 6 milliards, mais au moment où tu n'as fait mon niveau et nous, tout qu'on a cause 6 milliards payés, peut-être qu'on a 3 milliards, tout qu'on a bunga na 9 000, après tout qu'on a 6 milliards, bunga 50 000. Kuko bantu benyo na bakutana acha kufuata miezi 6 ya uzaka bunga. Anaenda kupimishaka tukabunga, anakula na bingofu. Vous voyez maintenant, il est inconscience ya mwile niveau ya mtu bana muingilia leo. Ile sababu anamuingilia masasa ya ili. Mais kama bakisha kumuingilia banamupika masasi banamuvunja busubi batu balamuke batie mupeto mwe mtu angalie ko gouverneur ya kwanza tatuma ni bunduki ya mai na pilipili ile inconscience si kukosa Mkristo ukikoba iko okoka tsa ndio vile ni ile bushiko mkimuita ni wapi banafika. C'est pourquoi il faut encourager les chrétiens. Mon frère, les combats qu'on est en train de mener dans le plan sur le plan spirituel, c'est le même combat sur le plan physique, non? Vile c'est le bilishindikana munani mule mu Samarie. Basirien beko nakia kupika Samarie. Mais c'est le prophète Élisée qui a sauvé le pays. Anaita ba politiciens bote anabamba bote kwa bamba manteka. Mwana abakusa tunakuarete ule ntu babamba je unabapika bupofu ili kazi si ba soda. Akawambia watu wapika bisasa muache si balikuwa pale mnaenda kuombana nao mulishindwa ale mbapatie bukana na chakula bakuri. Biblia inasema bale basirien pale balirudia wakasema hatutapikana tena na Israeli mpaka na vile Elisha alikufaka abakuyaka. Tu comprends? Ni Dieu a nettoyé Moïse. C'est un appelé de Dieu mais un politicien. Moïse un politicien. Mungu anamwambia daire Moïse alitosha bana ba Israeli aina kwa masasi ni mu dialogue. Alibatosha dialogue. Ana kwa masasi ni mu dialogue. Ye Mungu una uwezo wa kubamba Farao kufanya nini? Kumuua. Kukamata ile Egypte kupapatia nini? Ba Hebre. Me Mungu ndio mwenye bulongo wake. Anamwambia Musa nakuita, mimi nashuka naona mateso ya watu yangu. Mimi nashuka. Nene nikaokoe taifa la ni ba délivrer toka servitude ya nani ya Farao. Me wende ukamwambie Farao. Aache bantu yangu kwenda. Esai. Mwende. Farao sasa ule kama alisema ni Mungu gani sasa? Ni Mungu wa Waebrania. Sasa mkamuulize kwa mbele mimi sitaachi huyu Mungu wa Waebrania. Mungu anisha majina yake yote. Anafika paka mimi ni Jehova. Unaona niveau? Mais Mungu ana négocier paka. Est-ce qu'il alikuwa na uwezo kubaua? Alikuwa na. Mais pourquoi anatuma négociation? Parce que Moïse alikuwa politicien. Kuko vitu inalomba ku négocier.
Koko bitu ya hapana bintu cha kushindwa tuforce paka no négociation ni zamiri ile nakosa bantu bengine binakala tu kama mimi na bishino na biacha bengine bapime kwa tuendelee mu quartier hivi niko burugumestre tumpike tu mikono na mabalabala na katika bushiko atulale tumpike tu mikono hii tu mnaweza hii ilikuwa tu mtoto wa shangazi ikala pale tulichezewa sana hii ya maelection na mwe batu mfungule akili kwa conscience or un chrétien mtu uko na conscience atajua hata basi hivi Herode aliua mimi nako malgré niko politicien ni muziki Yesu vous comprenez maintenant c'est pourquoi niko napenda kuexpliquer clairement que Daniel kile kenye Daniel Mungu alimtuma mpolitique c'est pour changer ali changer adoration mule munani mote Babiloni bakaanza bakamwacha mnani Marie hata mwebeko naenda pale oni mko naenda bien sûr tuna mivote munapita unapitilia tu kule deja no bo en tout cas Kongo ni pays kwa laiki atukatazi kila mtu na imani yake mais kila imani ta prêcher contre imani nyingine c'est normal no yo Biblia njoi bile bile mko nafaka biko nje ya Biblia tutapasha kukosoa bantu za bile vile bakumiandikia ushakuona sasa tuna bile bakumiandikia mu bile vile kunamiambia pale sana no Mungu wetu ni Mungu Maria ni mama wa Mungu tumwabudu Mungu mu Biblia hanamo ye kuabudiwa tunamuya mu Biblia ni malkia wa mbingu ni Marie Valencia unataka kuimpose vile vitu vya vile tutakutana na wewe munje yako na utakutana hivyo tuhubiri Maria wa kweli ni sere wetu amen juu Yesu anasema mama yangu ni mtu yoyote mwenye kufanya mapenzi ya nani ya baba yangu c'est-à-dire que bale wakati batu tutavavoter mu matendance yote okay juu hapa tuna na candidat wa chrétien candidat wa chrétien mwetu tunatafuta ni mtu wa kuokoka atakuwa na mapendo na banduku yake juu Kristo ni kulia na pamoja kufanya nini na kufurahi pamoja kufanya nini kama se fete watu wanaweza bakafurahi mtu ite siku feti hivi ba hawa politiciens bote ba mkongo hapa kuanzia ma generation tena kuyaka peuple ko sasa ni kilalo kia boto c'est kilalo tu si ni mkuyu papa wanapandaka tu wanamuona Yesu wanashuka wanaenda na Yesu mnyumba hapo sashe ndio vile unaona hatuna besoin mkuyu Voilà, muna tufuata pale najua kuna maswali yako kuna pale namba ya simu tunasema +243 85 150 23 33 Esaïe concernant ma élection soma kwa mbele dada Romains chapitre 9 verset 11 verset 5 verset 7 twende pole pole David alikuwa politicien Moïse alikuwa politicien Maintenant Samuel premier prophète alikuwa au-delà ba politicien yeye alikuwa au-delà ba serviteur de Dieu bebaritwa na Mungu baba ya kweli beko yule ya politique bobeko yule ya politique ko chini boyo ko mafere ya Mungu après Mungu ndio mafere publique ko chini voilà c'est pourquoi mafuta unapakala mafuta ilikuwa napakaliwa bagonjwa ilikuwa pakaliwa bakuani na ilikuwa napakaliwa barua benye balikuwa pakala bantu kwa barua ni banani batumishi ya Mungu ni batumishi ya Mungu ba prophètes ba serviteurs établis en fonction balikuwa naita tu unaona Saul kama Saul alifikia mu niveau yenyewe akataliwa kuwa mfalme nini Mungu alimkatala kuwa mfalme parce que alienda yepe kujipiblia mu Israeli mimi na kuwa mfalme yepeke comment se fait-il ba politiciens banataka kutuchezea hapa sio wanakia makanisa kupita pita kwaona watumishi mtusaidie maombi tupite eko papa uniombe eko bo kisha wale beko watoto yetu hii sababu watoto yetu hapa beko watoto akisha kuwa chef de quartier président ministre kunaisha unastuka tu paka pale directement anakuwa mbitu bingine byenye abina bya maana ukisikia mkao kuongea bwana hapa mbiongozi mzuri bwana mwezi kutonalisha na njala hivi bwana angalia vile bunga mnapanda bei moto haina hako frère hapa kwa tuende pole pole sasa ule ministre wa energie kama ni wabitu kanitusa leo kura iko na kuya 22h inakatika 4h ukikalikile utaenda kujikutana tunekala na kura kama ni 7 jours kama ni 8 jours par mois moins de 24h maintenant ile 8 jours tunalipa facture ni mwe mko huko si bebe ko kule kuna una facture unatoa 57000 facture d'ailleurs mwezi mzima unekala na kura 3 jours mais facture inakia 57000 francs ce n'est pas une abomination ule naye ule atenda kumbingu hata mais kama ni chrétien atakuwa na conscience ya kujua sasa bwana est-ce que kwa moto yetu libatumia hivi bakupata moto mwezi mzima tusibalombe c'est pourquoi ma affaire publique yote il faut qu'il y ait les chrétiens convertis qui est tout tendance à Bible muzima mon frère
Biblia inasema tutatawala pamoja na Yesu. Amen. Kama duniani tutawali, usifikirie ke mbinguni tutatawala ba malaika watakatifu. Tutaenda kutawala ba 24 vya. Biblia inasema tutakia kutawala kwa fimbo ya kiuma na Yesu pa dunia. Pa dunia. Hii dunia va ipite. Murenya mila. Voilà. Unaweka sema ke mukombar Magedon, composition ya armée ya Jésus. Iko composé na 3 troupes. 3 troupes. Hein? Composition ya armée ya Yesu inatungwa na magundi 3. Ni detail. Ya kwanza Nde. ni baarkange. Baarkange. Ba malaika. Okay. Ya pili ni banani ba prophète ba saint mu ancien testament. Bale watakatifu wa zamani. Ba David, banani tout ça. Okay. Batatu c'est l'église épouse. Mtu mwali mpoza kesho sasa asa église épouse yo itakuwa na bunduki gani itakombana je mkombara Magedon. Église épouse arme yake rekalaka nayo yenye atakombana nayo c'est la louange et l'adoration. Parce que wakati David eko nenda kukupigana David kama eko nenda kupigana kwa front kama David anaenda kupigana kwa front. Voilà, aba bengine bote basoda ba Abner banani tout ça beko mu deuxième sentier comme des anges. Okay. Tunasikia maintenant Israeli huku bo banabaki kama banamuke kama anakuya ni banamuke njoko naimba beko naimba. Saulo aliua aliua 1000 lakini David anaua 10,000. Vous voyez maintenant? Voilà. C'est-à-dire que banamuke njoko walikuwa wanaimba kuchanter victoire. C'est que arme itakuwa na église épouse mkomba Armageddon murenya ya mila Jésus Christ avant kuingia murenya ya mila itakuwa ni louange na adoration. Amen. C'est pourquoi Biblia inasema kama tutaenda mbinguni tutaimba wimbo mwana kondo. Maintenant narudia pa ile fashi pale nilikuwa naongelea kama unataka kubisha Isaiah basi lete maandiko. Chuko mwingine wao hawezi kubisha wewe kunifuata iko na bubishi sana. Voilà. Mi tanke docteur nitaleta andiko ya kusema ke kama banamufunga Paul na Sila bana baweka mu prison. Ndiyo. Abata utiliser force ya bibliote. Batafanyaje? Bataimba. Bali louange na adoration milango ya papa. Milango ya gereza kapunguka. Inafunguka. So nataka kujua sasa usijue wewe tushakubamba manteka. Ni arme ya ajabu. Maintenant c'est pour te dire que Mungu anaweza kutupatia. Ndio maana Biblia inasema mtu asiyejua kuongoza nyumba yake ataongoza je taifa la Mungu. Maana yake Bukristo na butumishi bunaanzia kwa nyumba na kule kwa nyumba. Njoo kwa bantu. Kwa nyumba njoo kwa bantu. Mko affaire publique. Sasa nyumba kudirije bibi foko na kila mtu ana politiki ya kuongoza nyumba yake. Kila mtu ana politiki. Mwingine yake politiki ni watoto wana 18. Mwingine yake politiki bakuli egoiniki. Mwingine yake politiki ça dépend na moyen yake. C'est pourquoi il ne faut pas jamais wala msikroire mambo politique mwa façon yenyewe wanaambia ku science politique que non unaona mu politique il faut kuua ile ni bulozi bunaingia mu mambo ya politique mais c'est là la définition et le langage courant. Okay. Bana kwambia que ni kile kiko na rapport na affaires publiques. Aux affaires publiques. Voilà 0 plus 243 85 150 23 33 plus 243 97 50 666 13. Il y a des kama kuna ma message ambayo watutumia ku technique mnatuletea ili tuendelee tubajibie directement tuko na baba yetu hapa. Il y a des questions, kuna ma question anauliza est-ce que les chrétiens, les loin de Dieu peuvent-ils faire la politique? Banaweza kufanya siasa? Ni ma question ambayo unajiuliza. Na hii wakati kuko watu wanajiuliza est-ce que anaweza kufanya? Est-ce que pasteur anaweza kupostuler? Est-ce que diacre anaweza kupostuler? Tout ça bale bote ni bawende Dieu. Leo eko hapa ku plateau yetu ya Radio Yesu Kristo Nijibu apôtre Aaron Kiota atakujibia en direct sur Facebook. Poste tes questions sur WhatsApp. Poste tes questions ili uendelee kupata éclaircissement muma bitu ambao hauna nabyo miangaza. Mtu atakiwa kulanda la politique c'est quelque chose hivi na hivi. Yeye analeta hapa na Biblia ya kwamba analeta na maministère na vile Mungu ndio politicien mkubwa na bali beko yulu ya politique. Eko analeta hapa ni vitu ambavyo wanatufungula si bote tulikuwa m'obscurité. Alors uliza na wewe kubisha, pose la question sur Facebook, sur WhatsApp. Baba yetu apôtre Aaron Kiota iko hapa. Tunamrudishia swali yetu ya politique. Est-ce que les chrétiens les loin de Dieu peuvent-ils faire la politique? Et on a tonesha sûrement quoi c'est musiogope kama bakristo batakuwa kuamo vitu vitatengenezika. Sasa tunauliza bosi atuanza kuuliza basi mbele kuuliza ba auditeur kwa ajili ya kuendelea kwa approfondir maswali. Ulizo kama iko na ulizo tu. J'aimerais un peu koko mtu mmoja alikuwa ananiposer question anasema ke
Bon, unaona kuko batu bengine alikuwa pasteur, anaenda kupostile, anataka ule kupostile parti politique na muimpose. Kuko bitu bitatu binacha. Okay. Kuko politique, ndio tuko tunaongelea leo. Voilà. Tutaongelea parti politique siku nyingine yenye Mkristo anapasha kuingia. Okay. Sio kama unaelewa vizuri. Donc okay, bitu binachana Bon, pale. est-ce que unaweza kuniambia kwa Mkristo mwapendaki demokrasi? Kila mtu unapenda demokrasi na mueglise. Mais kama unafuata origine ya mot demokrasi, utapata ke demokrasi, krasi manake uhuru, demo manake shetani. Unaona? Ndio kama sasa demokrasi manake uhuru wa mashetani. Voilà. Si kama unaelewa vizuri. Uhuru wa mademo. Bon, nani mweko naikatala? Utasikia sasa antuka kwa tubanabana sasa tuko libre. Bon, tuko libre, ile liberté tuko nayo ni Jean chapitre 8. Okay. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Okay. C'est-à-dire que koko bantu comme Christ tu comme oh papa mimi mnekala ma réalité. Réalité gani? Wewe ni bebe tu mbele kwa mimi niko président de la République. Kama niko président de la République, c'est-à-dire ni kusema ke mtu wote mimi si niko chrétien. Mtu wote vile tunaweza kukua chakula batu wenyewe tunaweza kufonea nabo kitu kile kitakuwa unaweza kusema tuko mpeye nyeko like bila na sawa me approach collaborateur mbele bangu. Secret yote itakuwa ni maombi. Mena kuko ma parti politique yenyewe jikutani kuna maloge. Okay. Unaingia unaanza kukuinisie. Njoo ma riski inakuwa pale. Me kama chrétien anajikutana kiniko fashe nyaba ni parti ma doctrine ma idéologie hivi ya kimashetani. Okay. Par exemple, danger kwenye inakuwa jushi yaongea danger. Danger kwenye inakuwa politique amu ya kuwa danger munene. Danger munene kwenye iko ni ku parti politique. Okay. Danger munene kwenye ku parti politique. Ndio uko problème kule. Okay. Parti politique et en même temps ba associer mu politique. Okay. Ba associer ça wale bataingia mu politique. C'est ça. Nilete exemple wataanza kuongeza no église hizo kuingia mbile bintu bya ma election hivi na hivi lenda bilikuya. Okay. Pourquoi kama unaona leo seni ba animateur ya seni ndio kuna produire huyu ndio aliweza ku provincial, huyu ndio aliweza ku national, huyu ndio aliweza president de la république. Sio unanifuata? Mais ile seni ndio ikue ni poste yenye lipewa ma confession religieuse. Okay. Unaanza sasa ma confession religieuse ndio inapaswa kutosha pasteur credible ule tekala pale. Ndio vile. Itatosha kama ni mumpe mwenye kwa credible ule tekala pale. Juu ya verite ikue iko mzone nini netre. Sasa kama ule mtu anawekwa pale, hata kwa tena anataka kusema mkorompre, bamfaki no, ifo kwa mtu uko honete. Ndio vile. Oh, niko na evite patike kuniua, bila nani iko na uwezo kuua mwenzake? Hakuna. Mtu anakufa siku yenye Mungu alipanga. Voilà. Vous voyez que manque ya ba chrétien, bale be kokoka batu batumishi ba Mungu, batu be kokoka ba Kristo be kogopa Mungu. Kutokuanime ma institution, kutokuamine ma kunani kutokuanime ma ministère, ma affaires publiques, c'est ce qui pose des problèmes. Dieu n'avait pas mal. Aujourd'hui vous allez voir uliona ka Isaïe. Bourgmestre na kia mu église, bourgmestre akatala kuingia mu bureau pasteur. Akatala. Wao kubiona. Niliona. Anakuya mubiri, anakuya mkanisa yangu, banampokea ku service ya protocole. Protocole yake inasema hataingia mbiro pasteur, pasteur ndio atoke. Nikamwambia yeye alinichagula mimi kwa pasteur. Bourgmestre. Na vile alikuwa na vile alitoka tuliona nami na yeye. Alitoka samedi, lendi kazi ilimuisha. Kujua kumprove kusema ke huyu ni mtu wa Mungu. Tumwambia tu Mungu angalia huyu bwana. Anataka kuonesha ke yeye ndio kuna niveau moja yulu. Nganyo maana unaona Isaïe. Hata mwe ba politicien mlisikie bien. Hata unakuwa ministre, unakuwa mtu wa niveau gani, heshimia batumishi ya Mungu. Heshimia tu. Beko na mamlaka ya yulu ya bile. Amen. Wewe unafikia kuwa ministre par la politique, muma bintu kanitusa. Mais boni par ule Mungu aliumbaka na kayanzisha politique. Amen. Mambo ya election soma. Romains chapitre 9. Romains chapitre 9, le verset 11. Verset 11, verset 5, verset 7. Verset 11 nasema hivi. Car quoique les enfants ne fussent pas encore nés et qu'ils n'eussent fait ni bien ni mal, afin que les desseins de l'élection de Dieu Dada, uprononce vitu nipatie mbele. Una prononce vitu vizuri ili mtu wote afanye nini? Asikie. Chapitre 9 verset 11. Car quoique les enfants ne fussent pas encore nés, les enfants ne fussent pas encore nés. Mubale ba enfant bale. Ndio mko ba président, ba gouverneur, ba député, si bantu kazalika. Et qui n'est pas, qui n'est fit ni bien ni mal, afin des desseins d'élection
d'élection de Dieu subsistant. Ok. Nikishuka pa verset 5 inasema hivi mpaka hapa Isaïe. Et les promesses et les patriarches. Niache kwa mbele atapaka pale. Voilà. Unaona Isaïe. C'est-à-dire quoi? Ni kusema ke election kwa mbele ya Mungu. Mo election. Iko wako. Ilikuwa hava mtu azaliwe. Ni ya Mungu ye Ni ya moya. Mungu ye peke. Mungu akapenda akachakula lwake nani Esau, akatupa lwake akapenda lwake nani Jacob, akatupa ke Esau. Mungu akajichakulia yeye peke akafanya election yake akajichakulia Israeli kwa taifa lake. Okay. Okay. Akabeba baba bengine bote tunakuwa kumkongo wa Israeli. Leo monde mzibe ko diriger na Israeli. Okay. Na Amerika yenyewe. Même la mer. C'est pour te dire que batu ba mingi ni kusahau kama hakuna shetani, ule shetani ni opposa mu gouvernement ya Mungu. Sasa kama wewe unataka kufanya hii politiki yako unataka kubeba ufuatane na shetani, ikala kwa opposition. Amen. Amen. Nitakupeleka kwa position kwa C'est ça le problème maintenant. Voilà. Donc unajikutana ke na ukikutana vizuri Ezai. Opposition ya Mungu na shetani. Hata siku moja hautakutanaka shetani nda kuchambula Mungu. Hata siku moja tuna shetani nda kuchambula Mungu. Me utakutana leo banadamu situ mu Kongo. Hata mtu alifanyaka vizuri. Okay. Vile tu yeye mimi simupendi. Il faut biote biko tu ni bibaya. Na kama mbona bapatani, il faut si bote peuple tumuchukie ule mwenye ule kandida wetu ataki. Okay. Or na bale bantu bafa bitu ya vile kunaingia mu eglise. Jovi. Or parapande kile batakosa. Ndio madanje kwenye iko pale kujengere mbele bitu. Mais vous dire que la vérité qui est là en conclusion avec vous, nous pouvons le faire. Nous pouvons aussi créer parti politique kule ku ministère intérieur. Abata kulomba kupatia document sema wale la tendance ni uko tu congolais. Okay. D'origine, uta créer parti yako na tukicréer parti yetu si ba chrétien. Tuna créer parti politique yetu inasema les élus de Dieu pour défendre par exemple pour défendre les élus de Dieu pour défendre sa nation. Tunaweka vile par exemple. Hawatakata. Mnabeba madrapo mwenda kwa Makinoro pale amefanyia, mnabiweka pale. Mnaanza leo na maideolojia yenu, mwetu avambe yote tuombe Mungu. Tuhubiriane neno la Mungu. Okay, sasa hapa tutafanya je? Mugisi batuvote. Hatuna nataka kuangalia ule alishindiwa wapi? Alishindiwa wapi? Tuarrange pale si tupatambuke pale tusishinde. Okay. Ile njoo yenyewe ngali nakosekana kwa politiciens wetu hapa. Apare chuki, roho mubaya, kuinvestir vitu vya mubaya. Yaani ndio pale panakuwa problem. Hivi umakanisa tunafaka mtu akipita anachia Isaïe anaanza kuendesha baba aliachia hapa na mimi niendelee hivi. Ndio vile pena unapasha kwenda. Okay. Mais aiendi vile pourquoi parce que ba chrétien banako beko koka banako na tukiacha bata tuimposer malwa tulale bushiku, bata tuimposer malwa tutoshe mamimba. Oro vile vitu iko ni zambi. Nani atatutetea? Tutazaa tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu wapi? Jésus Christ de Nazareth bali kwa sasa ku Nazareth kwa quartier mwa Mumbingu Nazareth. Hapa. Nazareth si ni kwao walizaliwa kwa village ku village yabo. Tunaita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nazareth ukienda ku Israeli iko hapo. Pepo inatoka. Voilà. Mema huko Isaïe, berger Isaïe, Congolais. Wakasongo. Apôtre Aaron, Congolais. Chrétien Congolais. Voilà. Vous voyez maintenant? C'est pour te dire que quand tu sais, bile vitu hapana sawa. Tusibe passeport, tusibe carte électeur, juu ku passeport kwenye kuko kichwa kia nzimba. Ile ambla, tusibe vile vyote. Tuache tuone kama usibebe na yenyewe makuta usiguse. C'est pour te dire que ni ma bassesse moya hivi. Yenye uta comprendre. Utasikia église ipashi kwa mobile, mais église ipashi kwa mobile. Juu kanisa ikuwe, il faut qu'on a personnalité juridique en tant que ministère ya nini? Ya justice. Leo depuis kile kipindi kiantambwe mwamba. Paka sasa, ma personnalité juridique haitokaki. Haitoki. Bana jempoze tu bobe mu organisation bo tusitoshi tena ma parti nani ma personnalité juridique juu ya marezo ya hivi ma trois yetu sibe balitwa na Mungu. Iko privé. Mais pas kwa ba chrétien. Haitakuwa privé. Haitakuwa privé. Vous voyez maintenant? C'est pourquoi j'aimerais dire au pasteur, moi j'encourage les hommes de Dieu. Il y a quoi na ma voix yenye kologade na bobende ba postuler, ba voter. Mimi kwanza mama yake iko naokia pa Isaïe. Mimi batoto yangu mtakwanza mule mparlema. Tutapeleka hata ba député batoto yangu enda ta 100 beko ba député. Ndio. Unaona? Beko ba député mule. Unaona? Okay. C'est-à-dire que bitu ya bendeke moyo mkuyeni huko. Mwangalie kwa mbele vitu ya bendeke. Est-ce que mna tabuluma?
Mon frère, c'est ce que j'aimerais vous dire que, en conclusion, oui, nami, ba chrétien, abana exclu musene politique. Parce que la politique, ce n'est pas la sorcellerie. Ce n'est pas moi les manières qui kouana tchoki jamais. La politique, peut-être l'esprit qui anime dans l'idéologie, il est parti politique, ou soit moi les mouvements, ou bien ma secte. Une question, il est trompé dans l'église à parler. Donc, en conclusion, on a sema chrétien ou un dédié, anaweza kufanya politique. Mais c'est pour ça que Biblia ndio nakwambia. Ndio Biblia ina declare anaweza kufanya politique. Sasa donc ça bengine mwa parti yabo politique utasikia kuko deontologie yabo ile batatembea nayo. Ma déontologie ile unasikia watu wa français ma déontologie et tout, ma doctrine et tout, idéologie. Asa ule wende tie na ule chrétien. Kwanza kumwimbia kwa mbele autorité morale wetu. Voilà. Mimi sitamwimbia. We constitution wapi kwa inasema ke mtu akikuwa mparti politiki yako kama unaanza kukuya vile kumparti politiki kulwa mwe nasema baba babu bazima babibi yabo banze kukuchezea wewe kutimunia autorité morale tunamwimbia nini bantu benyewe tu mwakili ya bubu na vile vintu viko paka ni mwetu mu Afrika paka mu Afrika au ndakutana kule kwa Etats-Unis ubionde mule mu Europe banze kumwimbia Trump oh baba banze kumwimbia Macron yako napita wetu ni mtu sasa bile bintu vinatokana na domination. Or c'est un danger. Parce que kama unaingia leo autorité morale wako, unaanza kumpigia magoti au unaanza kumtungia mamimbo, mnamwimbia, kumtapa. Okay. Hii materme beko nayo. Sitaitaya baba na shogopi kutaya. Sio ni materme kutoba hii materme ya shikata, beton, shika bitu kane, unjo wa mwisho wa mubibi. Unaambia bibi bintu. Ndio unabakoro bina bapandishaka mnivomo unaona vile kisha Mungu njobo. Au moment où bon si je tunabatuma tunabaweka si peuple. Député papa hana autorité wako. We ni demandeur d'emploi. Hapa si wana kutulomba kazi. Muni vote tumumpe kazi. C'est que kama vitu vyenyewe tunamuita kuya hapa ikala hapa. Pourquoi balabala inakatika? Wende useme kule. Abana na droit kwenda kusiege mule, mbona wanapatia ma vacances parlementaires. Si njoo kushuka baba tuangalie si basi, tuba expliquer. Mais ile yote tuko confisqué escroc, tu on a voté ba escroc. Donc député na kasho. Voilà, avant qu'on puisse remettre le micro à l'homme de Dieu, comme Tumisho Mungu, avant qu'il puisse parler, maman yake ya kwendia kumwisho, ou na question yako aussi hésité, nous sommes en direct aujourd'hui le 22/11/2023 pour radio yetu Rikaji, tuko na baba yetu apôtre Aaron Kiota, je pense on a shikia gisi ambapo wanaendelea ku expliquer très bien na Biblia à l'appui na ma verset biblique iko na kuonesha clairement que tunafaka vitu vingine atucho tuko nasikia boka tunajiprive shebenya na madroit yetu. Donc wewe mkristo uko autorisé kufanya politique, uko autorisé kwenda mpolitique parce que ni ma affaire publique. Si tukaanza kuyo vitu vyote lakini leo gloire à Dieu invitation yetu inaenda kutufunulia vitu vikubwa sana. Alors ule ambaye kuna question endelea ulize kwa WhatsApp plus 243 85 150 23 33 uliza utaendelea kujibiwa ata en privé ata après émission utajibiwa ata hivi en direct utajibiwa sur Facebook. Écrivez tes commentaires en train de demander des questions uliza utakuwa répondu ma question yako yote itakuwa répondu. Usiendelee kuhésiter kusema oh tu seras pas répondu parce que nous sommes là pour vous, vous êtes là aussi pour nous. Kama tukujibia hapa en direct, kama unauliza en coulisses, prochaine émission tutaanzia pale penye tunaishia, tunaenda na wewe juu endelee kuelewa nini ambapo unaendelea kusema. Voilà, tunaenda kupeleka kule ngambo ya pili, tunaona dada iko pale atajipresenter na yeye pia aseme na yeye moyo yake concernant bila nasikia. Karibu sir, votre nom, présentez-vous devant la caméra de Rikaji Radio Yesu Kristo ni Chibu. Bonsoir, bonsoir. Oui. Par le nom, moi c'est la sœur Jeannette. Okay. Je suis vraiment contente de me retrouver au milieu de vous. Voilà. J'ai juste une petite question auprès de notre père apôtre Aaron Kiota. Okay. Concernant est-ce qu'un roi de Dieu peut-il faire la politique à un chrétien? Parce que deux fois je vois il y a des politiciens chrétiens qui sont entourés par de mauvaises personnes. Et deux fois, quand nous voyons Tunangaria Kukuba politicien Bengine,
ni beko banye beko na tembea mboka ba Mungu, beko na fuata bile Mungu banye bana soma Biblia mananga Mungu anakatala hivi na hivi na hivi na hivi bena tembelea bile bitu, mais ils sont entourés na bantu bale beko muma fasha kwa chana beko muma secte. Merci pour la parole. Sasa tunakuwa kujirendre compte chez population, tunajidemander oh non, pourquoi il y a ça, pourquoi il y a ça, pourquoi il y a ça, pendant que bale bantu bale bena tembea mboka wa Mungu beko hapo, mais bile bo banaweza kusema aba bi prendre na valeur bena prendre pas kabile nini bile bale bengine ba politicien beko na sema. Maintenant nous tant que population, qu'est-ce que tu nous as comprendre par là? Merci, c'est une très bonne question. Oui. J'aimerais répondre à cette question par rapport à Joseph. Ok. Joseph était devenu politicien en Égypte en étant serviteur de Dieu. Voilà. Il avait l'esprit supérieur en lui. Jusqu'à tel point à convaincre Égypte nani Pharaon anasema tutapata wapi mtu mwenye kuwa na roho ya Mungu saa huyu. Parce que kile yeye alikuwa anasema kilikuwa kinanyamazisha biote bale banasema. Hata kama bantu ya Farao banatia manyoka pale combien 50, menyoka ya Aaron itameza ya bote 50. C'est pour dire quoi, nyoka ni ma parole. C'est-à-dire ba chrétien bengi beko na ikala pembeni ya bale ba politicien ko ma loge, ma bulosi. Beko ma esprit ma domination, ma esprit ma intimidation, kisema kitu kia kinyo kisikilike. Ni bale bantu benye bana convertir bana roho ya Mungu. Mtu sana mimi hivi kisini kwa hapa Aaron Kiota. Et que leo mimi nasema que non, je décide ni postuler ni kwa kama ni député, bien vile tout ça. Mimi na yo kusema que yeyote ko muloji atakuwa naogopa na pena pitia. Voilà. Parce que mimi na esprit supérieur tamu neutraliser. Juu nitakuwa nataka kuomba na sasa leo nitaenda kumparlement ndio avant niende mimi naingia mjeni 3 jours. Sans manger, sans boire. Utakutana mtu ni pasteur anapostile au ni chrétien anapostile anajikutana mbantu babaya anaacha maombi aina tu mambo ba politicien meme kwa makazi ya maduane huko meme kwa makazi ya maaffaires publiques yote uma entreprise. Vous sentez que les chrétiens unasikia mtu ni mkristo mzima mais juu ni chef ni chinois na mtuma akamtongoza anaenda kutongoza bibi nguvu za Mungu zinafanya napongoka. C'est ce qui est écrit dans Habakkuk. Je resterai à mon poste. Pana ile unayua. Biblia inasema hivi. Paulo anasema nani Habakuki anasema eske batenda mabaya bana bashinda benye haki? Okay. Anasema sheria haina na nguvu. Siona la loi n'a point de force. La justice n'a point de vie. C'est pourquoi les méchants triomphent les justes. Okay. Quand un juste pratique la justice et la loi de Dieu est vivante, bien que nilikuwa naomba nafunga na kuwa ministre na bakia naweka group intercession yangu kushambrot mpango yangu iko na nyoriente leo kile kitafanyika kule batafanya nini mubiro bitafanyika tuko hapana ba avantirie batumishi ba Mungu bya kweli na mimi pekee naomba Mungu na sirete yangu mimi mwenyewe. Vous voyez que takuwa na uwezo kuimpacter. Joseph ni yeye mmoja alishanjia Egypte bakaitika ke Mungu eko. Amen. Niye moya. Moïse niye moya alishanjia Egypte bakajua ke Mungu eko. Daniel niye moya alishanjia Mardoché. Niye moya. Vous voyez maintenant? Balikuwa ni watu na roho ya Mungu, mais balilite contre les maris ya Satan, balikuwa mantourage ya mubaya, aba occultiste. Mais abakuacha kufunga na kuomba. Abakuacha kutafuta nguvu za Bwana. Abakuacha unakutana mtu sasa hivi kitu tunaongea hapa kadada da Janet vile iko pale. Unaona pale iko Mkristo. Bo uniquement directement banambeba paka hapa pa ku press bo. Tangia sasa wewe unakuwa ministre wa communication na media. Tangia leo paka pale sasa ministre anapasha kutembea je mini jeep. Ministre ni waje ifo makiaje kakitambala anatupa wapi? Kule kupe. Kunaisha. Utakutanza ule mwenye yeye alienda kule eko na bulozi wake. Bana mwambia pa kuingia mbiro ingie kia kumkongo. Eko na respecte kuingia paka kia nini kia nyuma kuingia mbiro. Wewe leo kitambala ulitupa, maombi ulitupa, maisha ya utakatifu unatupa. Batakuloka. Sio watu unaona mkulu na mvimba, mahistoria iko mrefu, mama unajikutana mimi makazi ma realite nyingine. Hivyo kama kuko kazi yote ya mdunia, hakuna kazi tamshinda Mkristo akokoka. Kazi yote ya mdunia. Aina yako. Voilà. Oh no kuingia mbushoferi accident la mingi. Itakuwa wapi mimi na Mungu? Amen. Voilà. Mambo ni ile mambo ya kutupa Mungu. Kumtupa Mungu. Voilà. Tunaleta problème. Voilà.
Voilà, avant que nous puissions chuter avec notre émission, nous allons donner les micros à l'homme dédié Israël Kasongo, le protocole de l'apôtre Aaron Kyota. Et je crois lui aussi, il a un mot qui va parler par rapport à ça, de ce qu'il vient de comprendre par rapport à kile baba anafundisha, kama ina swali na ye atauliza, njo tu remettre micro kwa baba yetu aseme moya mwisho ili tuendelee tuko na shite na emission yetu. Basi tutampatia micro ndio Kasongo Israel, baba yetu, karibu na wewe bila ulisikia na question yako kama kuna umulize ili saidie watu itusaidie na sie. Voilà. Kweli mimi nashukuru paske nilianza kusikia kuma media ya kuachana chana bantu bamoya paka haba ba occultiste haba baraanza kushimama beko naonesha ba pastor semo mweye leo kama munapenda sema mufanye mapolitiki mutoke mu makanisa mukuye tuanze kufanya politiki. Bon bulozi yabo ilianza kubangaisha. Leo ndio mimi napata response kwa baba yangu kwa kujua kwamba mu Biblia Mungu mwenye aliyetablir dunia na mbingu yake peke yake alikuwa politicien. Eke gouvernement ya kwanza ilifanyika ni kumbingu. Ni kule kulikuwa etabli ma ministère, kulikuwa etabli ma cabinet na bitu vya kuachana chana. C'est-à-dire que biote tuko nafanya hapa reflet yabyo ni kumbingu. Okay. Na mimi nashukuru tushi na question ya kupoze parce que ile makelele milanza kushikia kuma media leo hii banapata jibu ya ile ma question ya baranza kupoze. Voilà, nous... Vous savez Esaïe, pourquoi aujourd'hui, avant de finir, pourquoi aujourd'hui l'église catholique est tellement forte? Gouvernement yote na mudunia muzima. Ba katolika bakisema tu banasema ile kama unasikia senkori. C'est la politique. C'est ni parti to yenye ku branche uniquement département ya ba politicien. Ndio kuna produire mambo iko na jokipenda ma affaire politique. OK. Et aujourd'hui unakutana bandugu yetu yuko mankanchu na bimisalaba. Ils nous dominent. Bile watajiimposer ba organiser kule ili mbouffe l'argent ya kimya tu hivi sans problème. Or bana intimider batoto ba Mungu basiende mwile secteur pour que diable a installé batu yake mwile secteur évangile shinde kufika. Voilà. Or kama batumishi ba Mungu na batoto ba Mungu nabo banaingia mwile secteur, j'espère que évangile vrai itaingia mwile secteur. Vitu vitapunguka. C'est pourquoi kama unajikutana leo kuna kwa mabintu manorme pas pourquoi réalité. Moi je suis représentant légal. Voilà. Représentant légal. C'est-à-dire η église iko na madokima zote. Mais je te dis franchement et que réalité nyingine. Réalité nyingine. Voilà. Vous voyez maintenant, réalité nyingine. Vous ne pouvez jamais considérer ukiangalia kire faso banaweza kumubeba na faso watabeba représentant légal. Ni vitu vingine. Mimi niliona na macho yangu mbili mon frère. Tunatoka Dar es Salaam. Nilikuwa naenda kote mwa Bungoma kote ya Kenya. Mu frontiere na Kampala. Mimi nafika mu frontiere ya nani ya nani Tanzania na Kenya. Ava kwenda kuingia nani Nairobi. Mais mtu anapresenter passeport, banaandika kule passeport, banamgongea bure. Parce on respecte les hommes de Dieu. Como mwetu. Pester tu unapresenter mikanda yote. Banakwambia sasa umwe magistrat pit. Kati ya magistrat kuna sambisha maneno na anaweka watu mu prison ba mwizi na kutoka bushiko na kuiba. Tandike ba pasteur banatosha watu mu prison na anaokoka anakuwa pasteur aibi tena. Il faut respecter ces gens. Pourquoi nous ne sommes pas respectés? Parce qu'il n'y a pas de fidèles chrétiens qui sont au gouvernement. C'est pourquoi on a que les hommes de Dieu ne sont pas respectés. Il faut encourager les gens pour que l'évangile soit dans ma limite. Voilà. Je vous dis franchement que frère kufanya kuingia politique il faut kujua ile secteur uko na uwezo ku influencer. Sasa vile Joseph mukikuwa maloge ile loge itaisha bafate Mungu Yesu Kristo ana uwezo. Amen. Sio kama naelewa vizuri. C'est pourquoi narudia pa ile flash que
Kama Jésus atakuwa crucifié par les politiciens, et même c'est par les politiciens Jésus sera enterré. Donc Hérode politicien anamuua Yesu kumsalaba na kumwacha kumsalaba. Maintenant Joseph wa Arimathée mwanafunzi wa Yesu chrétien kwa siri politicien akamuzika Yesu. Njoo wokovu kakuya. Merci beaucoup. Voilà, nous vous disons merci. Tunasema asante malipoti ambao mnaendelea kufuata émission yenu, radio yenu, télévision yenu Rikaji. Na question ambayo nasema, est-ce que les chrétiens, les rois de Dieu, peuvent-ils faire la politique? Tunamshukuru mulikuwa wavumilivu kuma post yenu, wengine kuma telefoni yabo, wengine kuma iPhone yabo. Tunasema que Dieu vous bénisse. Tunasema prochaine émission tutakuwa tena, tutamwalika tena baba yetu Apotre Aaron Kiota muma sujet ingine. Question ya kushikose kutuma ko plus 243 85 150 23 33. Plus 243 97 50 666 13. Rendez-vous à ne pas manquer aussi le vendredi. Nous allons respecter les temps comme il fallait. Tout à Eshimia Sayetu, il y a 20h, ton Eshimia 20h30. Nous serons avec vous en direct. Ma question est nous. Et à quoi répondu? Nous disons merci de l'autre côté des techniques. Tunasema merci. Kungambo ya pili kule kwa kazi ambo mndela kuchapa. Nous disons merci, Sœur Jeannette. Merci à l'homme de Dieu, Apôtre Aaron Kiota, de pouvoir accepter notre invitation. Merci beaucoup. Merci à Israël Kassongo, le protocole de l'Apôtre Aaron Kiota. Nous disons sincèrement merci et nous allons remettre la parole au Père de pouvoir prier pour nous afin de pouvoir regagner nos maisons. Merci. Bwana Yesu, tunaombea nchi yetu, tunaombea watoto wa Mungu wote, na tunaombea wale wenye kukogopa kupita kwa hii election. Mkono wako wa ishara na maajabu ipate kwa juu yao, na uwapatie zamiri wale wote wasiojua kitu hiki. Message wafikie wa politiciens mutandance na niveau yote katika dunia. Mkono wako wa ishara na miujiza utawale watoto wako, na pia wapatie wenye kukogopa mamlaka kutawala wa okiltiste na wachawi na walozi. Kwa jina la Yesu Kristo, amani na salama ipate kutawala, tunaomba hivi. Amen. Amen. Nous disons